Lakèna rèng wali, la walina Allah tèngghi, kèrèmmaghi rèng wali, kè wala pola. Ta' tokè rèng wali, jâ. Aku rèng wali, bilâ la ta' socok la mongo'. Pes. Lengèt. Ma' dhâddhi ka orèng ajâ ka obu'en pok-kopok tako'. Tao, mèyan? Tanto man ngèdhing kabhâr, mèyan? Jâ' mon bâdâ pèssè ghuru mon ètalè obu'en rèng binè', pas ta' èlang. Ta' èlang. Mana? Èngghi, kan? Tuyul ta' ngèco', pok-kopok ta' ngèco'. Arè ghân obu' rè. Makè tokang rajâna apes. Èceppo' obu'en rèng binè'. Ala, wala. Jâ' bâdâ apana obu'en jârèya. Talè, ghulâ pernah narèma setoran umrowan, patalè obu' kabbhi. Patalè obu' kabbhi. Rèng makaè kènè' gheddhi' madrasah, patalè obu' kabbhi, Kèyaè, kok. Tako' èlang, Kèyaè. Obu'en sèra nèka? Obu'en sè berangkat nèka. Sè berangkat nyaè. Aduh, obu'en nyaè nèka. Torè mèyan makè lakè'an andi' obu' lanjhâng, mèyan pas talèyaghi ka pèssèna ghuru, tarèng èlang. Ètemmo bân pok-kopok. Obu' lakè' rè ta' bisa jâ'. Binè' nyorot, Pak. Mara. Mara, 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 mara. Bâ, sè ghu caca bâceng Muslim ara. Mbiyan enga', mbiyan waktu peristiwa Isra Mi'raj, Nabi Muhammad bertemu dengan wanita yang sudah tua tapi ternyata tetap cantik. Iya kan? Iya, Nak, iya, Nak, iya. Iya. Iya, Nak, Nak, ini sè iya, apaan ta' tao, jâ. Bâlâi, Bing, empan, bâlâi, pan, apaan bâlâi? Ta' tao, pan, rowa. Itu ternyata ditanyakan kepada malaikat Jibril, "Siapa itu malaikat Jibril?" Ternyata malaikat Jibril menjawab, "Apa, Nak?" Apa? Siti Khadijah, kèkè' kopèng ara, Siti Khadijah. Can komè' tao, Bing. Bânnè, Bing, Siti Khadijah. Bânnya' lu ngakan pentol, bân, jadi. Lebur. Lebur. Kok, bân, mon na'-kana' morèd, sè penting la ajâwâb. Kan sè penting mental, kè. Mental. Iya, Nak, ta' apa-apa, Nak, jawab. Siapa, Nak? Siapa, Nak? Hah? Apa, Nak? Anduk. Apa ngallè ka anduk, Pak? Anduk. Aduh, palèng marè mandi anduk cècèr roh ghellâ' jârèya. Itu dunia, dunia. Sè nanya'aghi, "Siapa itu malaikat Jibril? Kok tadi itu ada orang cantik, tapi kayaknya sudah tua, tapi kok tetap menarik?" Ma' pojhur ajunan ghellâ' èsapa ta' nyapa Nabbhi, kok. Sèra ka'issa', kok. Ka'issa' dhunnya. La omor la towa, kèng orèng lebur kabbhi, jâ' cè' raddhinna, kok. Mara. Makè towa mon raddhin. Apa èkè lebur? Tapè Nabbhi Muhammad nèka ta' anu, dhâddhi ta' menanggapi, ta' nyapa, tan. Pakojhu padâ bhusana nèka, ma' pojhur ajunan ta' nyapa, jâ' anu, ommaddhâ ajunan lebur ka dhunnya. Jâ' nèka Nabbhi ta' nyapa ghi' bânnya' sè lebur ka dhunnya. Termasuk sè neggu' mik. Apa jâ' ghellâ' dâ-padâ. Mara, mara, ayo, ayo, mara sè ta' lebur ka Messè, mara sapa kok terro tawa. Mètawa sampèyan. Jâ' dhâng-kadhâng mon rejekkè ta' patè lancar, makè sholawat nariyah èsala'aghi. Ongghu, èsala'aghi. Sholawat nariyah rowa, sholawat molja, èsala'aghi. Pangoca' sini, "Mara, kok korang apa?" Ko' can soro maca sholawat nariyah 4444. Tang dhi' dâlla talambâs ka 5000. Ma' dâ' apa terros satèya, rè? Sholawat nariyah masalah. Ghârâ-ghârâ pèssè jârèya. Ghulâ nè mon Qur'an maca kadhâng akacangka. Kè mon ka pèssè ma' ta' acangka sakalè. Mon can pagellân. Bâk dâlem berarti ongghuwân rèya. Coba, bi' ghulâ mangkana ghulâ mon apidato pastè mator, "Dâr lancar rejekkèna." Sabâb mon lancar rejekkè, alhamdulillah, maghi awirid, ro, kè, tasbih, ro, locèr, deh, kè. Locèr. Mon ta' andi' bâlânjhâ, berrâ'. Berrâ'. Mangkana ghulâ ta' patè nyoro, tan mangkana ngèrèng maca sholawat sampèyan pas sampè' 10.000. Ta' toro' ghulâ. Tako'è bâbâ, pas ngoca', "Iyâ, mon jârèya bâdâ sè acabis." Engko' apa? Entar ngarè' ghi' maca sholawat 10.000. Mon ta' bhâi kaèl bhentang sapè ko' èko. Bânnè ngakan rebbhân, ngakan orèng apa? Aduh, mon ta' èsoltok bhentang cèthak bân sapèn. Mon ta' nemmo sè èpakan, nah. Nah, lancar rejekkèna empèyan, yu. Molaè dhâggi' empèyan, tèghâl, yu, ojhân rèsè' ta' arapa korbhân arè. Tèmbhâng terros pas 2 taon sakalèyan. Andi' penghasilan empèyan 30 juta otabâ 50 juta, tapè sataon sakalèyan. Tango' 500.000 bhân arè. Bârâmma, bârâmma? Cocok, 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 cocok. Mandhâr ta' kahajhât? 500.000 bhân arè. Kèng empèyan makè ngoca' amin 30 juta. San la andi' penghasilan 500.000 bhân arè, mon ta' korang, ghel-ghellân. Pangoca', "Jhâ' pas 1 juta." Ah. 1 juta la. Pangoca', "Jhâ' pas 2 juta." Ta' bisa. Empèyan nèka ompama. Andi' nèka nè, andi' sabâ. Sabâ nèka bi' empèyan èkalè. Ternyata dhâddhi du kalèyan. Du kalèyan nèka du jhurâng, èssè emmas kabbhi. Labtagha salisan, pagghun nyarè sè nomer tello'. Bhender? Bilâ sè marèya? Mon bhâdhân la ètompo'è bân tana. Bilâ? Matè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan tenang, ta' buk-lubuk. Iyâ. Ya, mana buk-lubuk kan ta' matè. Dengan tenang kan bhender, loh. Telah meninggal dunia dengan tenang. Ya, iyâ, ta' buk-lubuk. Sekarang juga. Dan sekarang juga saya mohon undur diri. Semoga jam setengah bulan, jam. Tak bisa. Kiai ghi' buru adhâbu, mènabi ka Sembako saponapa jam, Kiai? 2 jam. Mangkèn ampon 11.30. Ghulâ è kassa kol 1, ngabbher dâremma ko', yu. Mon korang onjhâng polè. Ya, buru ajâwâb Siti Khadijah. Udah saya jawab anduk paghi' korang. Gitu. Ayo, Wan, sekali. Ngabbher apa? Nèro Abu Nawas, ngabbher. Ya, talem dâpa' mon pagghun dâ' iyâ, mon. Terima kasih atas atensi Anda. Semoga lain kali kita bisa bertemu kembali. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.